why foreign investors in general have been more comfortable with Vietnam and find more interesting. Number one, inflation. I have to say that the two main concerns, besides the corporate governance I mentioned earlier at the corporate level, but at the macro level, the two main concerns before was number one, inflation. So we used to run something inflation 20%, which actually kill whatever gains that you can have on the equities market, if any, actually not really. So in the last 3 years, the government has been successfully bring down inflation. Indeed, last year we were the second lowest in the region, which was only higher than Singapore. And you know Singapore is nothing. So with that, I was talking about something inflation, but 1% only. And this year, inflation has come back to 4%, but I would say more on some one-off factors. Like of all the main necessity items in Vietnam, most has been freely floated. So state subsidy was quite decent. So the government subsidized only like education, healthcare. And this year, taking advantage of like low inflation, the government has increased this medical bills, healthcare to about in the public sector to reduce the state subsidy as well as to improve the quality in the public healthcare sector. So because of that, actually inflation has come back to around 4%, but for the government, anything below 5% would be quite manageable. Then the other concern was huge trade deficit that we used to run at something 10%, 12% of GDP previously, which has turned to some nice surplus over the past 5 years. And right now we're running about 2 to 3% trade surplus of the GDP, which has in turn restored people's confidence and also lower interest rate to a more comfortable levels for enterprises and individuals. And Vietnam Dong actually has been the best performer in the region over the last 3 years. With that, all in all, we have seen GDP growth coming back to around 6% level, which is actually among the highest level we've seen not only in the region but worldwide last year. The other areas that has not been doing well, that was retail sales. And I also say that this is not as bad as the numbers look, in a way that net retail sales, which is a proxy for domestic consumption, has been reducing to below 8%. For anything below 8%, I mean about 7% would be great in any economies. It's just that it came down from like over 9% last year. And as I mentioned earlier, last year the numbers look quite nice and probably higher than it should have been due to pre-election effects. So actually it came down from high level, so more part of the normalization process as well. So as long as it is above 7% and shows some improvement, that should be healthy for the country. And okay, the bad is not that bad, but the ugly part could be some areas that could be really ugly and we should watch out for. And that would be the key areas that I think foreign investors should closely monitor as well, is that fiscal deficit has been widened over the last decade. On the revenue side, it was growing quite healthy, but on the spending side, actually it has been growing faster due to lack of discipline. From the budgeting part all the way to implementing and approving. So if you ask me, yes, the numbers look quite ugly for 6% over fiscal deficit, but it is very unlikely to go down further. Indeed, as I mentioned earlier, in the 2016 and 2020 economic plan, it is made very clear that number one, macro stability, number two, narrow fiscal deficit, and the new chair lady of the Congress of the National Assembly is making it very clear that some ministries, some local authorities will have to be responsible for any overspending. โอ้โหอย่างที่ได้ดูกันไปนะคะเรียกว่าบรรยากาศงาน Investment in Vietnam by Maybank เนี่ยคึกคักมากเลยทีเดียวผมว่าคนมา
ค่อนข้างเยอะนะใช่ค่ะและที่สำคัญเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ๆที่วันนี้เราจะมาเปิดกันก่อนเนี่ยที่จะเอามาแชร์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากฟังก็คือเรื่องของ research ที่พี่ป๋องเนี่ย import ทีมจากเมย์แบงก์เวียดนามมาแชร์กันเลยเป็นยังไงบ้างคะก็จริงๆแล้วเนี่ยทางทีมงาน research เขาก็ได้เตรียมข้อมูลมานะเกี่ยวกับภาคเศรษฐกิจตลาดหุ้นแล้วก็บริษัทที่น่าสนใจนะครับสรุปรวมๆแล้วกันนะว่าเศรษฐกิจของเวียดนามตอนนี้เนี่ยก็อัตราการเติบโตเนี่ยก็คงอยู่ประมาณสัก 6% นะเป้าหมายรัฐบาลก็ตั้งประมาณนี้แหละครับ 6% แต่ปีนี้อาจจะได้ถึง 6.5 นะแล้วก็เห็นสัญญาณชัดเจนคือว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะครับแล้วก็ตัวของเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเกรดเศรษฐกิจนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็คาดหวังอยู่เพราะเศรษฐกิจกำลังดีขึ้นนะฮะส่วนปัญหาที่เราเห็นของเวียดนามเกี่ยวกับเรื่องของการขาดดุลการคลังเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่เขาก็บอกว่ามันอักลี่เนี่ยนะก็กำลังถูกจัดการเพราะเขามีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารอยู่ดังนั้นโดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยการเติบโตเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่น่าเป็นห่วงเพราะมันฟื้นตัวมาแล้วแล้วก็ไดรเวอร์หรือว่าส่วนที่เป็นตัวสร้างการเติบโตเนี่ยในเรื่องของภาคการส่งออกเนี่ยก็เราจะเห็นเริ่มการเกิดดุลการค้ากลับมานะฮะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเอาเป็นว่ายังเติบโตดีตลาดหุ้นเนี่ยยังมองเป็นขาขึ้นอยู่แล้วก็กำลังลุ้นมากๆว่าเรื่องของโอกาสในการที่จะอัปเกรดจากการที่เป็น Frontier Market ซึ่งก็คือ Frontier ก็คือว่าพูดง่ายๆคือเป็นตลาดที่ยังใหม่มากอ่ะคนมองไม่เห็นน่ะคุณจีน่าพูดง่ายๆคือว่าถ้าเป็นนักทุนสถาบันจะมองไปโอ้ Frontier ไกลมากอาจจะมีโอกาสอัพมาเป็น Emerging Market ซึ่งเหมือนบ้านเราแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นมันมีความหมายตรงที่ว่ามันอาจจะเป็นการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้าไปเพราะฉะนั้นตลาดของเวียดนามเองพูดง่ายๆคือว่าในส่วนของการเติบโตของเศรษฐกิจผลประกอบการมันเป็นตัวผลักดันของมันโดยธรรมชาติแต่มันมีส่วนที่ไม่เป็นธรรมชาติก็คือนโยบายการเปลี่ยนจาก Frontier เป็น Emerging Market หรือเขาพูดถึง IPO นะคุณทีน่าเรานึกภาพบ้านเราถ้า IPO เข้ามาเรื่อยๆเป็นไงตลาดจะใหญ่ขึ้นความน่าสนใจก็มากขึ้นเขาบอกว่าโอ้โหถ้า IPO เข้ามาหมดนี่ Market Cap จะเพิ่มขึ้นอีก 40% โอ้โหต้องบอกว่าภาพนี้มันคือภาพของตลาดเวียดนามที่ยังมีโอกาสที่จะเติบโตแล้วดึงดูดเม็ดเงินเข้าไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็พูดถึงบริษัทใช่เลยค่ะซึ่งนี่คือภาพใหญ่ๆก่อนนะคะของ good thing bad thing แล้วก็ ugly thing ที่ต้องติดตามกันเนาะแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า good thing คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจมันยังไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกำลังซื้อที่มันเติบโตอย่างต่อเนื่อง GDP growth ก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคเนี่ยนะคะทำให้บริษัทที่วันนี้พามาแนะนำตัวให้กับนักลงทุนไทยได้รู้จักเนี่ย2 บริษัทด้วยกันเราลองไปดูบริษัทแรกกันก่อนไหมคะบริษัทแรกพี่ป๋องอยากให้ไปดูอะไรก่อนดีคะดูคนที่เขาทำพวกขายโทรศัพท์ดีไหมใช้ไฟฟ้าโอเค Mobile World Group เป็นยังไงลองไปติดตามกัน So in Vietnam we own 2 retail channel mobile phone retail and consumer electric retail so here we are For mobile phone, our store is around 100 to 200 square meter. So we have around 900 stores everywhere in Vietnam, including Highland and Island. We have store in Island also. Phu Quoc Island, we have a few stores over there. We sell mobile phone, we sell tablet, we sell accessory, we sell SIM card, we sell everything there. It's a one-stop service. You buy a phone and then you walk a few meters and then you go to the service area, you get a SIM card. Nobody subsidy for you. You put that two together and make a phone call. Every month you come back and pay the bill, or you buy top up from our shop and then put the credit in the phone. For CE, our store size is around 500 to 1,000 square meter. If you compare with Power Buy here in Thailand, we are smaller in terms of store size. We are smaller, and we also have another even smaller format. 300 to 400 square meter. In Vietnam, if you put a big store everywhere, and then it will not be profitable. So we customize our store even to smaller format and put in a small area. So that's why we grow so fast. So we have 150 stores like that in Vietnam. We cover whole country, 63 provinces of Vietnam. So in that store, you have TV, fridge, washer, rice cooker, blender, iron, everything. And you also find mobile phone in the CE store. So this is the picture of our mobile phone store. So we have 900 stores like that in Vietnam.
So this is the picture of our overseas store. So we have around 150 stores like that in Vietnam, everywhere. เราฟังกันเห็นเขาพรีเซนต์กันแบบถึงใจมากเลยค่ะพี่ป๋องกระชับเนาะกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยเราไม่ได้เป็นธุรกิจที่ต้องไปนั่งคิดอะไรมากค่ะดูแล้วโอ้เข้าใจเลยขายอะไรบ้างโตยังไงผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักลงทุนนะใช่และที่สำคัญเนี่ยนะคะอันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่นักลงทุน VI ชอบเพราะว่าเขาเข้าถึงกลุ่มกำลังซื้อในแบบโอ้โหมหาศาลของเวียดนามได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อมันก็เหมือนบ้านเราเมื่ออดีตนะใช่เปรียบเทียบกันได้เห็นชัดเจนยังไม่เคยแพ้ถูกต้องแล้วมีอีกบริษัทหนึ่งที่วันนี้มาได้ข่าวว่าคนก็สนใจไม่แพ้กันบริษัทนี้ใหญ่บริษัทนี้ใหญ่มากชื่อมาซันกรุ๊ปนะแล้วได้ข่าวว่ามีบริษัทไทยเข้าไปจีบมาร่วมเป็นคู่ตูดังงานกันแล้วเป็นพันธมิตรกันแล้วเพราะว่าต้องการจะเราพูดถึงบริษัทก่อนบริษัทกลุ่มของสิงห์นะใช่กลุ่มของสิงห์นั่นเองแต่ว่าเข้าไปลักษณะไหนทำเพื่อขยายตลาดคู่กันแหละพูดง่ายๆคือตลาดเวียดนามกับตลาดไทยลองไปฟังเขาอธิบายกันดูค่ะครับ So primarily Masan Group is 3 different verticals if I would say right. One is of course power of consumption. So 2 of our biggest subsidiaries, Masan Consumer, which makes seasonings products like fish sauce, soy sauce, coffee, bottled water and beer. We also have a company which is Masan Nutri-Science, which makes animal feed. The whole initiative of going into animal feed is really to go from animal feed to a farm and finally to branded meat products. That's what we want to do. Branded meat products, I would say, is more than meat products in Vietnam is about a $17-18 billion market, but today, branded meat is just about 1% of it. So 2-3 years down the line, we want to be one of the biggest players to make branded meat products in Vietnam. The second pillar that we're really focused on is banking, financial services. I think less than 25% or 30% people in Vietnam today have a bank account. 2-3% people in Vietnam today have a credit card. So our philosophy is that going forward, as Vietnamese consumers are included more and more into the financial system, we want to be there to help them out. That's where Techcom Bank comes in. And the third one is resources. So we also own a mine, which is located in northern Vietnam. More than 60% of revenues for the mine comes from tungsten. Tungsten is primarily used in iPhones. It's used in drilling bits, auto industries, energy industries. So if you don't have tungsten, you can't have iPhones, you can't have some of the high-end smartphones that we use today. The reason why we are in these 3 businesses is because there's a simple philosophy at Masan Group that we want to do fewer, but we want to do bigger. If I look at these 3 sectors, they represent nearly 80% of Vietnam's economy. Belief at Masan Group is, as Vietnamese consumers make more money, we want to have a higher share of their wallet. That's what we really want to do. กลับมาดูกันเห็นไหมคะว่ามาซันเนี่ยคืออีก1บริษัทที่มี3ธุรกิจเนาะ3พิล่าที่ใหญ่มากเป็นธุรกิจที่จะบอกว่าไงเดียวมันก็มีความแตกต่างเนาะแต่ว่ามันก็เป็นตัวแทนของเศรษฐกิจของเวียดนามนะทางผู้บริหารของมาซันก็พยายามจะบอกว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามก็ทั้งเรื่องของการบริโภคพูดง่ายๆซอสแหละน้ำปลาอะไรเงี้ยที่เรารู้จักกันดีนะแล้วก็เรื่องของธนาคารแต่ว่าเน้นเป็นพวกธนาคารรายย่อยนะแล้วก็สุดท้ายก็คือพวกเรียกว่าอะไรพลังงานเนาะ mining เมืองทางสเตนซึ่งเขาบอกว่าก็อยู่ในพวก iPhone อยู่ในพวกสิ่งที่เราใช้นี่แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทั้ง3ธุรกิจเองก็ดูเหมือนมันก็ยังอยู่ในจุดที่ยังมีการเติบโตทั้งหมดแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็คงจะเห็นว่าธุรกิจของการบริโภคนี่แหละโตดีเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วผู้บริหารมาทั้งทีเนี่ยนอกจากเขามาอธิบายภาพลักษณ์หรือว่าภาพรวมของธุรกิจให้กับเราเข้าใจง่ายๆแล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งส่วนสำคัญก็คือเรื่องของกลยุทธ์การเติบโตของเขาซึ่งเดี๋ยววันนี้เก็บไว้ก่อนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเอามาแชร์กันต่อแต่ตอนนี้ที่น่าเชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วอยากจะไปหาข้อมูลต่อค่ะว่าเราอยากได้ข้อมูลแบบเชิงลึกของ research เหล่านี้หรือว่าข้อมูลของรายบริษัทเนี่ยหาได้ที่ไหนหาได้ยังไงพี่ป๋องหาได้ที่ไหนหาได้ยังไงก็ถ้าเป็นลูกค้าของแบงก์เองเนี่ยเปิดบัญชีก็เข้าถึงข้อมูลได้แต่ว่ามีรายละเอียดมาฝากกันที่สายยังรออยู่นะคะอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับไปติดตามกันในช่วงของ Tiger Trade ค่ะ